Ining istorya mga pangga, mapapadapit ini ki Manoy Dominador. Tapos ki Manay Conchita. Sarong banggi da mga tugang, makarigos da si Manay Conchita sa bubon. Banggi da nagkakarigos sa baryo sa bubon, ta siyempre para may makahiling. Tara mo ang mga bubon sa baryo, mga open area yan. Lalo pag malipot ang duros, malipot ang panahon. Primerong bukbuk mo kang tabo mga tugang, garo kang nag-ice bucket challenge. Malipotog. Baga anong swerte do mga tugang, tana timing man. Si Manoy mong Dominador, makarigos man. De na reserve sa bubon. Di man nag-aram-aram si Manoy mong Dominador na si Manay Conchita pala, nainot na, nagkakarigos na sa bubon. Sa katamadiklom. Pag madiklom bayaya ko dyan ang privacy. At sabi, ukas kong ukas, kalaligot kong kalaligot. Kung ang wakas sa Tagalog tapos na, ang wakas sa Bicol, mapuumpasa na. Wakas ko! Nagbababa na da sa may bakilid si Manoy mong Dominador. Makarigos naman, burubit-bit da mga tugang supang hiso niyang gapo. Tapos, sabunan ninda mga tugang na pano-pano na ning lapang kino. Baga anong swerte mga tugang, tanagkapang numpungan sindan dua duman sa bubong. At nagkakubanan sindan dua duman. At nagkurumustahan, sabi. O kumustahan? Siyempre, tamadiklomon, wakas na kung wakas si Manoy mong Dominador, tapos si Manay Conchita, ukas na kung ukas. Sabi sa mo, kung mayo sulubot, hiling subrip. Ako ba nan si Manay Conchita mga tugang, tanahiling ng gad na gayo si Manoy mong Dominador, garo da ang talapang da duman na ukas kung ukas. Sabi ni Manay Conchita, ay ano na ang Dominador? Pagkaduro da kula mang kandaradara mong kabaong. Beat nuts, Mr. Nut. You know how we do. Sabi ba ni Manay Dominador, ikaw man baga Manay Conchita? Pagkararo man kan sa imong lulubngan. Araro mo na sa lulubngan ni Manay Conchita. Ang ngonyan, the rest is history. Yaan na sinaduman sa may bubon, dumana, nagrulubungan na sudua. Baga tahabang naglulubungan sudua duman sa bubon, si Pay Tibo da mga tugang nagsisirip. May darang teleskopyo. Teleskopik. Teleskopik yan. Mari paro daan ni Manoy Dominador, si Pay Tibo nagsisirip. Pay Tibo, nag-ano ka dyan? Ay, makikilubong man tabi. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?